Sar, en jo kalanglo, ahoklo, nelitum kilu aso kelom aso apot nelitum nohok penta chelang kechelang ulo sitame thek-ik-edetlo. Em doctor anat pu abangke non neli ik Erwin Teron si nangjapon-iklo. Lasi nohok ta nelitum chelang thekthedetlo, Karbi aron anke mondir aron ta nelitum chelang ulo, bolidan na ta lang ulo, sitame nelitum un-edetlo. Un-edetlo lasi koson koson ne bang arnam nangkajinso nangkanghon pen arnam, isi arnam tong bang neli ik aphan nangketoilo ne pilo ne. La neli ik sar aphan. Lasi neli anso si kechorolo. Nangli sopo, neli sopo. Kesopi akeso ne? Keso te koson pen tong kene neli chechini-ik-edetlo. Ahok keso pen koson pen tong kelonglo ne, isi ahawa tong kelut choklo ne, mante kosonlo ne, pon neli chechini-ik-edetlo. Si neli sopo inutvet ave, hala akleng abang ta do, do ta cheboi-ikjuilo. So keso pen. Em, keso ta hala ta angthek do. La kenelo January 11 12 lote a-oso kesopo. Anke mo chili ar-e ar-a kevar ahut lo pulote mepo. Medetpo. Lason lok, lason lok, son lok kejatlo neli sopo akleng abang ta. Amat lapu laben pa amat chevoijuilo. Te nangli sopo amen abang koson ne non lake chelang bom abangke? Non kechelang bom abangke Sarkiri Tokbi. Lapu henlo di alangli. Oh, lapu henlo. Keso arje ding ulo ma? Keso abangke 6 bosor lo. Non abangke keme angthek. Oh, non abang keme angthek dolo. Laso pen la sar atum nangponlo, lasi hadak mesen doctor do pu nangjaponlo, dawai daru nelitum longdunlo, pacholo, amat jo non ko ke pun mesenlo. Tangte nanglitum dak kechelang along tangka maha dam-o ason lo ma, la non aphi kechelang along abangke? Oh, la-an abangke dam-ikpiklo, ahoklo sar. Tu neli ke ko-an pen ne hem ave, ne rit ave, ne longle, ne phelang avepinlo, damlaplo. Ta non aphi abangke nanglitum la Elvin Teron alangli nangpon abangke tangka abangke nang. Oh. Ya lo. I, non la neli ik nangpon abangke matro la bhara an avelo. La-an pen sitame nelitum aphan kejok ta nangkerap pu amonit ave. 1 toka duli puta nangpidun abang ave. La neli ri hong kep pen neli ko-an ma kachongdat, ko-an ma katulu, lapen loksi neli si kechelang. Nangli chor ke dolang ma ante? Dolang. Nangli chor amen abang koson abang? Tara Tokbi. Nanglitum arong abangke? Sonari Terang arong lo isi avelo. Arong isi avelo. Lasi la-anlo neli keso. Aphrang ahut ta neli so aphan ta, so-arloso aphan ta ko-anlo ne neli kachelang. Hala aphan ta lasonlo, aphu pahingno hi anlo mat koson akopai pen ne, amat non achor dolo, alok dolo, hala abang mesenlo. Tangte la keso aphrang la alangli keso abangke koson jat a-symptom lo mane kate keso abang koson keso ajatlo labang? Kecholongcheng. Cholongcheng abangke. Kilo kecholongcheng abang koson ajatlo ne lason he, kenelo ajo 3 baji pen longlo kap son kepaphere, kepahang, kepakat, lason ajan do-iklo. Damtap damtru re. Oh, pakatpo, padampo, lasi nelitum di la ek ma angbong anke nelitum palong arum loksi kabebelin. Bamhet nangpo. Lapu pu bamhet nangpo nelitum laso ahut ke. Majok ta nangrap abang ave, nelitum bang athom vet. La osup inut ke nelitum sarpi sarbura la bang athom vet si nelitum an chotun longle. Ajo pu ke an theklonglelo nelitum ke. Lasi. Oh, non abang keme angtheklo. Non abangke la-an o-elo. Emek ta janglonglo. Non abangke. Hala dawai pini ne pacholong apotlo ne pilo ne anta kemelo. Sung-ikpik hangjang neli ke ahok pen. Keduk keboi kelu kelom. Netum banghini ta kelu kelom. Anke la pinso abang ta nonke amek chechar o-e. Kesar ta kesarlo, amek ta chechar o-e. Ma lalo. Lasi koson pensi susu aphan kechepamepo ma, koson pensi bang ateng bang amang apadodun longpo ma. Puson loksi neli ning kematha, Arnam aphansi, o Arnam koson ma. Komat amonit si nephan lason atovar nephan nangjaponji ma, pu loksi neli ning kematha. Kematha pen ahok non chiklodetlo. Chiklolo. La neli ik sar nanghumrilo. Neli ning karongparlo. Karongparlo. Lasi nangjaponlo melo. Pajarlo. Anke ansose kurvangthu pa, anong padobom nang, anong pachethangbom nang pajarlo. Amuk lasi keponlo, kemelo puke. Anong dopo ke. Nanglitum aphan nangkejapon abangke Elvin Teron. Oh. Nangpon iklo tadi. Erwin Teron. Lalo.